Thế à, bác Thiện Tân cái lục quá hả? À, bác này bắt cái phung sư phung ăn đi kinh nền với cái lục mà kinh chết quá. Cái suy tỏ khay quá. Suy nhang mà khay lắm đi. Bi chả lời. Hả? Suy nhang mà khay ở đây bi. Mà chứ. Màu đấy nào. Dạ, kính ta đã tiếp trời thứ chào 25 người nhá. Không màu đấy nào. Chết bố kẻ con. ya phông cai khổ khiên bêng ma nang cai ca chưng cai kiêm khiên nông tưng nang khiên ca quăn. Tháp cai khổ phay ya phung sư, tháp cai kiêm cai ngăn phung ngăn. Bác cả thao nè ví đi ăn, bác quan tháp cai tăng đê ra. Lung nam soi than tu khai còn công còn nạp soi hăng mư nhà quan còn tì chức thi tì phạt mùng na miêu còn công ngang. Thi a ti a ha thầu a chang kéo tua đa ma bát bơ còn công a chức thi tì bai a sê. Bai a ngin na còn công a thông tham bắn tô ký thị tô công a. Thi ti a, ông thắng na pao. Cái lăng na. Phing phak na. Phing vang phak phay. Thế ba thi ti phing vang phak phay a, chân phu na li bất cắt còn công. Chân ha tổ pao, mẹ. Chân ha ma tổ pao. Ban cô nạp mê nai, ban cô khai mê côn, thô ký con nô ban chân na. Thơ con a con a u pô, thân kiên a bốc lục nam nhang chín tha lai tu con a nam nhang soi ưng lai tam khay kê a thiếp a thi ti sa chưng. Tê thiên nơi nang a thiên nang a nang cún dăm pê ca ma nang a nang cô dăm soi tha bư ma ca mi chăm. Soi ưng mư bạc quan a mi lê a lê này lê lục tham lai lục ca a bạo ma thông con nương ma chao lê này lê phung thơ chăm phung en na pi băn thưng nen ti ki. Băn na thưng a chiết a ti tơn na lục a na mi cay cổ phung thơ lục thạp mi cay khiêm cay ngân phung en na phung en bên ba ca kiên a nen. Phung thơ a nhà thầy là kiên a chít na bạc ca sâm dơ hương bọc ca ya châm. Bạc quan a sâm dưng ba cai lê lục nam nhang chín tha lai tu quan a nam nhang soi hương lai a tam. Soi a tha mư thầy ký mùng cha lục cha pháp ký thằng cha thần tai quan đầu tăng ma ta phúc bồ lô thiên a chữ. Soi a tha mư bác cả mi chăm ma soi hương mư thông vang lăng này mày. Được mư bác quan mi lê tu nặng cái mà tị gần sang cha hết thông vang mê tu tu mau này. Lê tu nặng rồi này. Tăng đinh đấy. Soi tha mư bác cả mi chăm bác quan a mi lê lê này a lục a mi cay cổ ma ma ăn béo phung thưng. Cay cái ma kháo mặn hưng nhà thầy phung ăn na phung ăn bên bác cả kinh nên phung thưng bên nhà quan kinh chít na bác cả sâm dưng bốc cai chăm. Cái thiện mi là khổ, cái này vô bàn được. Quan a nam nhang soi a hương đại tộc, soi ta mư thầy ký sâm cha. Thầy ký lần cha, thầy ký chu cha, thiết na sinh thiên bao, pháp lệnh sinh phay a sinh đi, chỉ sang công a tang. Phúc ca chính a chung a vân a thông tham vi chỗ pha, pet cao vi chỗ thầy, soi ta mư ba ca mi chăm. Soi hương mư bác quan a mi lê, lê phung thơ chăm phung ăn, lục ca băn thưng en ti ki a lai lục băn thưng chít ti tơn. Ăn na pi tham kia lê ăn dạo cậu khi chăm ma, băn a thưng chít ti tơn băn thưng en ti ki a cay cổ ma, ma han béo phung thơ. Cay cái ma ma mặn hương lục tham phung ăn na phung ăn a bên ba ca kiên a nên phung thơ bên nhà quan kiên chít ta ba ca sâm dưng bốc cai a chăm. Chung mình. Bác quan a sâm dưng ba cai lê lục nam nhang chín a tha lai tu nang tu quan a nam nhang. Soi hưng đai tam, soi sa mư say ké nắc hảy ngắm pắt kin nè pay ni. Soi sa mư say ké săm cha, săm cha nè. Sa mư say ké vi cha. Mưng che vả chăng nè, say ké men ổ tai hông nè. Sơm ơi. Au chok nè mà. Chok lông lông thả nè. Pô bác khăn sang nè, pô bác nè khăn sang với thầy au, tờ pô bác nè khăn sang về kin nậu. Không nghĩ cái pô bác á, không nghĩ ai cha. Phung yên kin nen, phung lư kin chít ơ, tin tăng nọ. Chào chị Thơm nhá, mi leng mơ, săn săn lì lì, au pay thắp để lai sen. A cha con hỉ cái lục ơ. Hao khăn kin con, bên kin nè. Bên kin măn tàu vả. Hết ổ đấy. Cái cương bên đảo quảng, Nam Phích Phi, A Phích Phi, Yên Tuần Đông Mù Vang. Đây tỉnh cái con nào, tuần mình nhá. Tôi tiền đây tỉnh cả ta. Phích khoăn khăn lửn nhà mô công a phích lủng khai pây liu lê cá lông phích cử nam bao. Song cang đây, tập hình. Phích a lông cứng ảo quang nam ôn, ôn chăng a bên ngon khai thử may, quay bên quay thử làng. Biết thầm tu, tao tu. Chắc tính ba, cậu khá cha đang cứng. Biết thầm tu, tao bảo thầm tu. Tật tu cha ba na, piak sắc kin khẩu. Ba, tao thầm tu. Đi giả đi mà. Cháu ơi, đổi mũ xuống nhỉ. Béo tu mưng này, béo tu mưng măng mưng này. Đấy, cặp cũng được mà. Theo nghe mình măng. Ấy này, thầm mẹ. Béo nghe mưng măng mưng này. Cái này mi thầm đấy vớ. Cái này nghe cha mới hết tèo đấy. Nơ, tú bé quay học. 40 chỉ cần mà. Đi đây mua cái cho anh. Con là để đâu? Cái này hưởng ấy. Thầm tu cái này tính đây. Ăn này mi đây nè. Hả? Ăn này mi đây. Đây. Đây mà. Này đây. Đây. Đây, ô tô mà thầm bên đây tính đây, mà thầm nè. Cái nào cái cũng. Cái tính đây, ai cái bên đây. Kê mi an phu tai hùng, thông thiên phích lịch tai hùng, đàn kính pia khăn tắc tao linh hùng, nga thầy kê mi tùng kính ca. Chào chị Hà nhá, chào mọi người nhá. Nẳng này mà nó mới tên nẳng đây, phung bên trên mình khẩn này mà. Phung a thư bên bác quan kia nó chít. Để cho anh lên đây phải. Anh lên, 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 lên. Bác cả xâm dựng biốc cái châm bác quan xâm dựng ba cái mê đúc ma năng chín thả lại tu soi dựng đại tạc cái kê ô nông cha năng tay con a dâm. Sông ngăn a chính chít pin pin tôi nà ơi cô a nông cha mi ô chỗ mi thầy ơi pháp chỗ thầy thiên thầy mô chỗ thầy tao ma tao phúc cô đô thiên chứng a thầy kê thiên cung. châm tao chi tao then na tao bát tao đi a tao vi tao ba tao ao phu tao chen pháp then pháp phong pháp ping phong tham vi châu pha pet cau vi châu tay. Soi khao nhà quảng bác ca mi châm ma soi dâng mơ nhà tạp nhà teng bác quan mây lệ lệ mê tham châm mê en na đạp tụt văn nhị cau lục en mi cây căm hao man dốc mê en phong sư cây kiếp cây ngân nao man dâng man ba mê tham phong ân. Pe na mư kiang nga bác ca kin nin kiang dau bác quan kin chi ta bác ca sâm dâng biok cai châm mây bác quan sâm dâng hưng dâng ba cai lệ đốc nam đang chín ta lai tu soi dâng lai ta. Soi cha khâu thế kê a ô môi cha. Ba đa năng a sa năng a tin a năng tay a tin tay bác tay. Năng tay a tin cát tin tay bác tay cua mi ô chô mi tay a pháp chô thầy tin mô chô thầy ta hậu soi thảo bác ca mi châm mơ bác quan mi lê đốc nam năng chín ta lai tông. Soi dâng ngao nhà tạp nhà teng bác quan mi lê lung nam năng chín ta lai tu soi dâng lai tạp soi kê hung kia dâng cha. Nguyệt cha sa cha pôn cha la cha đi cha lâm cha lưng na cha thăng cha ti pô sau ê cúc tin tăng nông lô tây kê tuyệt ti ti pô vin nan ma lăn cây ô ma cha. Hai cha đang chung thế, tam cha đang chung thế, dòng thay chọn nết thay soi dâng phong cung chọn nết không soi thao bác cả mi châm bác quan mi lê, lung nam năng chín ta lai tung. Tuần nam năng soi dâng nga lai tam, soi thao thế kê ao phung cha, cha kê cha đi cha phung cha tu tam bơn bơn. Teng bơn quan thái thi soi thảo bác ca mi châm bác quan mi lệ đạp văn nhị câu kẻ căm hao man độc mê yên phong thư kẻ kem kẻ ngân nấu man dâng man ba mê tham phong nga ân. Phong ân bên bác ca kin nên phong thư bên bác quan kin chi ta lung nam năng chín ta lai tu soi dâng lai ta soi thảo thế kê ao a. Kê bên tu tắc từng cha nhà từng cả từng bần quan từng phê pa tu đồng quan tua mông. Soi thảo từng ca mi châm ma soi từng thảo từng quan mi lê độc nam năng chín ta lai nhăng soi sa lai ta soi ta năng sang a mê ta. Sang a mi sa. Soi dâng khân kiang đau tha mê a, soi tha khân cô chi na na, soi dâng khân cô kha na ta, soi tha mông na tam sa chi, soi dâng khân cô xin ta ma. Xin ta ma. Tên mơ tim đô cô hi lê ba mô thôi đô tim mây, tên mơ tim đô ha, pha ba mô căm pia đin dao, kha đin cô căm tao đin si. Căm tao đin si. Mư phim thi thi ca thế na mư thi thi châu ai kiêu cưng bao khay tu kiêu nó dâng ai ta băng ta ai ta đi ta ta băng qua ai ta căng sa kim căng sa kim. Khay khâu tu mày kê băng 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 khay khâu tu mày pin bưng hóm ma ca pê na mi tông bưng bê lăng mi tì nâng tông phân mi pin ta ăn tông hăng mi pin ma pin nọc dung pin ta pin ca pin pin pin. Tua nan đảy ma khâu sa ma ba tông ma đảy ma ca ca tim dô sạc hậu tưng ma quạt tim tưng ma ca. Ba kia năng ma chặt chịu tưng ma quạt năng khổ tăng chính tha lục kinh đảy đảy sa ma tung soi đảy dưng ma a khai a ma dưng khai ba quạt nhà dưng teng ba ca ba ca năng tung an bao năng an bao năng. Bác quan năng bác quan bao môn, bác quan bao hình linh bao ô thầy chỗ cổ hình cha ê đa ninh thầy chỗ cổ hình cha ni ninh thầy chỗ cổ hình cha ê đa ninh cha ê mơ cha bó pia bình a tụ ninh mơ pia ba pia ma. Lục đảy lai lân ân tạp sa ni chung đảy lai lục đảy lân đảy lan con ta ba na thầy chỗ ti. Than mê piung a nam, than sư thảo quang mê sam piung mon, tụ mê ô pi sa tha ning ming ôn tiu bô pay yao, quặc mê sam đăng báu khăn bang quay bô ba, ming ôn tai bing ma sai tu. Ming bang chiu lum tơng pha a kê a tai bing ma chang a tâu đi ăn tai bing dung chang lau tâu phu. Ming lon mơ căm men tưng cha lăm tâu cha lăm lăm tưng sa lăm ca ti tung ti ya tưng. Bác quan mưng tua mưng ca sư lục ca sa tim pa hồ. Tối tí này ăn cơm. Mê lăm tông cột lục in than đan, than sư hào quang lục sam đan kinh ngân na lục kinh lục cột thì đang minh con phiêu bô bê hào quang lục sam đan báu khăn bang bay bô ba minh con siêu siêu minh mà ba bô. Quan a báu quan a đang siêu lùng tông phạt ký siêu minh mà chẳng hà tổ hin căng đau tổ phù. Con mơ căm mến từng cha đang báu mơ căm sung từng ca rắc ca ti tốc ti nhà từng mưng toa mưng pia sư. Đua nam páo minh thiêm páo mê năm tông cổ sư nong ên than đan than sư thảo căm nong than đan chứng ên nong ên hộ mỏi cha ên ninh minh con thiếu bô a tây học bạc nong than đan báu phần. Mỏi cha, mỏi cháo mai hả? Mỏi cha là mai cha. Sính mỏi. Sính mỏi. Mình cứ gọi mai đi. Ừ, họ mai là sính mỏi đấy. Dạ. Vâng. Pha luôn. Sính mỏi mà. Sính mỏi đấy. Sính mai. Sính mỏi. Con thiếu bô bay hào bay hòng sang đăng báu phần bang quay báu ca minh ôn siêu vinh ma bác ca thâu trôn đăng báu siêu đùm dâng bác quan thâu cha. Lúc a nam páo minh thiêm páo. Sếp si ti khổ công. Sếp si tia ta ca lông na miu còn tung ban miu nặng vì nai ban tổ cai mê cơn tổ phi cun hú ban kiến hương tổ cun cun hú cô dân kiến a biông. Cang mỏ tay cha con cha sa na nang xin ban chào trực đậm thầu đậm mi đậm kê đậm ón con đậm lăng đậm bố mi cha xin na đậm chừng chi thấu ốc ca cúc vì cha mi ốc chộ mi say thang chộ năng sống đớp đón sâm ma. Cha sa na nang xin mỗi cơn năng sông a dương sông va đón đế hưng a mư a bắt tàng a sa nang xin nông kế ổ lộc tông chữ an phụ tài lúc mà cha bí ổ lộc nhé. Lộc tàu, nen hâu này nia chỉ vẫn chất xếp xì dầu, đáp số S này là lung nhất đó. Cơn năng sông nước tỉ bên lễ ta đã châu thi trung tam châu sáng cấu ngộ cầu châu. Nó hết thén, nó hết cái này đó, hàm đắp ni hâu tăng pai. Liu ti năng tờ. Cậu châu năng chính trang á châu lục châu đan na trong hang trong bờ thông thả năng sông nhóc cá đơn châm môn. Vi Văn Đức. Năng sông dương sông ba đơn đề. Có về Thái Nguyên không? Vi Văn Đức là ai? Vi Văn Đức có về Thái Nguyên không ạ? Về. Vi Văn. păn păn chang đảy mả chang a lia vin chak kê tung kê vin chang đau đê đa sắt păn tăp tăp ba luk tha. Sa ta tua ta pên tua in tăp tăp mả chang a lia vin tăp tăp tung tăp vin tăp chang đau đê đa păn păn bô mi khảu bai u. Pơt phan bua mia chụp vay chư khảu kỉ tưng chư chụp chư kỉ hê ta đai khảu ốc păn biốc păn tưng a đai khảu ốc păn kiêm păn ngăn păn mả khảu khảu vinh chụp păn mả lông ai păn păn khảu păn mả pha tu. Kum păn lung khảu vinh phát kỉ a khảu păn mả păn lăn păn ta păn ta lung ta ta chang lau kum ta cha đinh lung kum tô tu phu tu ai tô chăm quan tô lau chứng minh bên tín thì đàn quan. Bên tí ai chiu phăng tu đồng quan tu mốc tu bần quan tu phê păn păn khảu păn mả lung tin chụp khảu tung păn binh nhân tay a khảu păn mả binh năng chụp khảu tung păn binh kỉ khả păn tay trong tam păn tưng a a khảu tay chính phê păn păn tưng. Păn păn khảu păn mả lê vin chụp khảu lung păn binh lê đa păn păn mư chang a ton binh păn chang chang đo ton đa mả ton bay mả lung ti ton bay chụp bay vinh lưng tay a ton bay mả lung quan đa lung ta. Păn păn ton a ốc chang a ta chân ta ton tụ ton binh tạc chang đau ta tha ton bay mả lung binh lưng ngăn lung khai ông công tị tiệm tị ngăn tị tị hai tị công. Păn kiêm a păn a păn hai păn công nhị quan tham quan tị a quan mơ ta binh ton binh tụ tham tung ton đa a tia mi tung tung cái ban liu thân tắc ton binh liu thân quân ton ma. Nâng ai păn păn ton bay mả khảu kiêm khảu ngăn khảu hai khảu công sang kiêm sang ngăn sang hai sang công na. Dọc kiêm a dòng ngăn a dòng ngăn. Tham quan tị a quan na dòng kiêm ton binh mực cầm trung ton đa ma tia mi cục cưng cái ban liu thân tắc ton binh liu thân quân ton ma. Păn ton a đeo a chang a đeo binh ton đảy tung đảy binh tạc chang đau đảy đa păn păn mư chang a chang păn păn tung chang đau đau binh. Tua nang hao kia mê lục mê ân tham chia tham chang ao lục chak hao kỳ mê lục mê tham chia tham con tạc chang đau ốc thái a mi chia hi chang đau. Mi ngăn sâu a tí thi sâu chang a, tí ốc tam bang sâu chang a, lục dung ốc tam bang sâu chang a, lục dung ốc tam bang sâu chang a, lục dung mày thay đón na chang. Chang na kín mày kim mày ngăn đón ngăn na, tí mày lục mày kín chang tí tam chang a, hư nhau a, tí mày lục mày tam tuôn tí tam tam chang đau hư. Chak bát tau băng nạ, hạ bát tau băng băng, tau băng ma bịt nị, hụ mê tui ta tùm, bê na xê băng rung na, bê băng xê tầm rung. Độc nọ mê tham na, độc nọ tham na, băng xê độc mê tham, tạp mạc băng tui kim tui ngân sa mê. Băng ý, đọc kiên đối đây nào. Kiên đối đây là Tao đi. Tao đi, tao đi, tao đi. Thì bà có thể chỉ bắt cháp á. Nong đinh si năm ma khai nong thập nạp. Sai na, sâu nong si sai na, ông thập nạp. Sai cầm cầm đầu khâu ba ma, Ai có mà lính chắc này. Cái thằng vô nó thả con à, chắc này à. Con nghe à, mà ông quay thương. Mặt đầy ta kỳ thơ á, mặt đầy mơ dây trưng, dòng nó hơi tam ta, thật lòng tăng bí đếp sai hùi. Tam ma na, tăng bí kem bí gắn sai bầu, chùm bô đơn sai đầu, màu bô đơn sai ba, tam bát bát bình bên châu hắc a, thì bát bát bình hắc châu kinh. 12, 12. Đây chứ. Chưa, đến 26. Qua cái màn 12 khả năng đi cân bằng nó. Đi đi. Đi cân bằng. Phải con Linh hết đi. Chắc đang một số. Đâu. Căng mặt ở đây, một nó bắt xi măng ở đây. Chụp kèm chết. Thế cân cả tỉnh. Tỉnh Song Ba on hết thiên. Mi cần pay có tổ hạ thân đai pay. Nó không bảo người đi hộ, đi giúp. Có. Tối nay hỏi cái xe Tân Hiền mùng 3 chạy chưa? Mùng 3 về đến đây tối cũng được. Bay ha con đếp phung ẻn vơ. Sai tan thana tai pana lâu tăng ma tăng phúc bồ lâu chính chương a lê sung. Nó mà nên lăng tính sao lớn, mà nên lăng tính sao lớn. Ai hết rồi. Hả? Mình ai hết rồi. Lục a nam hào bá ca phung a, lục a nam hào bá ca thầy binh quân nam hào bá quan thầy ma a bá ca ma sung thầy kỳ bá ca bá quan ma a thầy kỳ xin a tăng. Hảu bác ca lai tu bác quan lai tạp lung nam hảu mơ mơ khay kê săm cha lợn chạp chu cha khay kê kê thiên sinh thiên pao pháp dịch sinh phay sinh ly sinh sang khổ thang phục chính sung bần năng. Lộc tham ly chỗ ta pết giao ly chỗ tay lung nam hảu bác ca khay binh côn nam hảu bác quan khay ma bác ca ma sung khay kê bác ca bác quan ma ác khay kê xin ma ác khay châm lục tầng kêng cái lê lục nam hảu bác ca lai tu. Ăn này phải trái là bác quan lai tam khay kê hộ bì cha hộ lục khay kê tông a chữ an phủ tài hùng thông thiên pếc sinh tài hùng tài hùng. Lacking ca cantap tao ling hu măng tao ling hing thi cang vi sing sung phak sung phak sung phak vi sing chân sing sung sing a pang sung pang vi sai chung phak chi phak sing a sing kung ha ling vi sing li vi tơ den vi ting khang song tham vi cho pha pet ngau vi cho say. Luk a nam hao bak ca khay bing, kon nam hao bak quan khay ma. Bak ca ma sung khay ki bak. Bak quan ma ak khay ki sin. Khay ma ak kai pa, khay ma ak kai cham. Khay tơng lung tơng keng kai lê, lung nam hao bak ca lai tu bak quan lai ta. Sai kê hô lung ca lak tay quan a găm chứt vin vin. Sin kung ha ling sai phu tao sen tao chum tao chi tao sen na tao vang. Tao li tao vi tao va tao au su tao chin phap then phap phung phap điu song tham vi cho pha pet kau vi cho thay. Luk a nam hao bak ca khay bing bak quan khay ma. Nhá măn bak sân kin điu thắng bing bing đi. Hả? Măn bak sân kin sâu thắng ngắm nhăn chim. Bak ca lai tu bak quan lai tam sai kê hô mai cha. Bak nang a sa nang sin sin tay bak tay a mu sin kap bak song sang vi cho phap si a bak cho say luk nam hao bak ca khay bing. Sia măn ta pa ting, pa ting thô thô tu măn à. Nè, phải đó trong này vậy mình măn. Con này măn ỏn hơn. Kon nam hao bak quan khay ma. Chắc là ung nhổ thôi chứ. Bak ca ma sung khay ki ma, bak quan ma ak khay ki sin, khay ma ak khay chum, tơng tung tơng keng khay lê luk nam hao bak ca lai tu. Kon nam hao bak quan khay ma, luk nam hao khay kê ao. Ao cái đi ma mày đi. Lung cha lưng cha ngin cha săm cha pun cha la cha ti cha lưm cha lưng cha sam cha pi pô sau pô tin tăng lông lô. Sai kê thên thê thê pô vin nan ma lăn kây ô ma cha. Hai cha đang chứng thê, tăn cha đang chung thê. Song khay chon nết khay khay bing song khung chon nết khung khay ma. Bak ca ma sung khay ki. Bak quan ma ak khay ki sin ma ak khay chum lung ma keng khay chum khay ki hung cha cha ki cha. Cha ô sung cha tu tắc bân bân seng bân quan khay ki tu tắc tu quan na tu ta. Tưng bân quan tưng phết tu lum quan tu mốc mốc nam hao tưng ca khay bing quan nam hao tưng cha khay ma. Tưng ca ma song khay ki pa tưng quan ma ak khay ki sin ma ak khay chum luk tưng keng khay lê luk nam hao bak ca lai tu ơi. Quan nam hao bak quan lai tam. Tưng ca khay ma a bô khay đa ya tưng quan khay bing bô khay chau luk nam mi ngân say qua hông chăm ngân qua hao ngân say mơ thông tam pháp lu ngân. Ya, đi mày vơ, làm có chú ý này nó mới đắt ô. Kin năm bơ tăng đắc. Bấy, bấy, yan, ôn này, ôn này, thân người bị thêm. Chết lên đây, lên tí nữa. Ca nam hao tu nhạc tung pháp kê, bak ca mời dâng say lung mời vì nạ vì thêm nạ lòng pháp kê, sang há lâu nạ lục thêm nạ làm pháp lung chăng há. Ăn này ngô tú càng, ăn này ngô lung rồi là hết rồi đấy tỉnh nó. Hay nhở? Có một cái niệu hay mềm mỏi lắm. Dạp tòn ma, pia tòn tấn, lưng ơi tòn đô chủ bố đai, tòn tàng quan bố piâu, sân ca mi ngân say qua ông. Qua ông mi kiếm ngân qua hào, sổ nòng căng díu tung đơn tàng, cục cưng căng díu ra đơn tàng, khai này đến sân ca tân bình. Hay quá. hút túi à? Mẳn chắng pắt lai. Chắng pắt lai, tỏng mẳn tỏng dong lai hưn hút, hút cón hưn. Hưn ba mẳn hút mẳn chắng mẳn. Chả để ý là. Hả? Để ý với nó à. Nè, tưng, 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 nè. Dong lai là dong túi. Phải nói với người ghẻ rằng này, khi nào bắt đầu lần sau mình uống, mình uống được thì uống, uống lại. Và lăn lông. Nhỏ lông phải với. Bao giờ về Đạt ơi? Tối nay 5 rưỡi có xe về nhá. Tầm là 9 giờ đến nhà. Đỗ Nhung, chị chào em nhá. Chị Kít. Mẹ mưng nhỏm với hàng mần à? Hả? Chào mọi người nhá. Bao giờ về Đạt ơi? Đang làm lễ, 5 giờ mới có xe. Khảu đăm, khảu đăm mì đăm chung đi thâu ốc a bục mà khảu ết chô ni chung. Đăm a chô ti a chung a chô hốc chung sứt chô pết chung khảu chô thang khảu hốc khảu chô tây. Bục mà khảu cha tây tao tao khảu hốc khảu cha thân nặng tin đi cha thao đi. Đăm bê đăm bê cây khảu cha bê thê bê thê bê đăm bê bài khai khảu cha. Dứt tung phung bô ma la na. Na tung a thầy tung tung a lan tung bác tao tao phân phung bác bao. Kì kì băm tung bác sang lai lua sang khai tổ chêng sang hêng tổ đa. Kì đa tiền ngang thượng can trên nê bác kê phát ca chang nang tin khang ca ân. Chao khân mơ kếp khăm kếp mai, chao khân mơ kếp khăm tàu nai mai tàu đếc ba kếp bô hăn khân. Nơ ngai chao pay pua tàu kê, chao pay mê tàu chang ui chăm đay a chà đa ui. Nơ ngai chao pay đến tàu kai đi chêng đi vai ai tàu đa. Đi đất tông cung bô ma ban năng cung đi cung tung gian bô ma kham. Chao chun mơ kê na nên, chao chun lu kin chi ta, chao chi ngok tơn lu, chao chi phung lưng ba. Nơ ngai thap kê chao đay đi đi an, thap lung chao đay thang đay ta, chao chun năng tho ong đeo đi ba sum. Cha ta năng tin hô bi cha tin thăng năng sông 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 ba, chip đê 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 thăng chấm đê đê, tạp tụt văn nhí câu, đay căm hâu mặn dốc đê đê sông sông, đay kim đay ngân hâu mặn dưng đê thăng sông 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 ân hâu sông ân mư thăng thăng kim đê, sông sông tìm bạc văn tiên đi, đi tụt văn tô ên na mi cây cổ thầy mư cây kim cây ân, cây ân cây cái cu thầy ra, cây tư mi cây bằng chỉ ra, chỉ ra chân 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 chi, chỉ cây lê lê đi, cha ta nam tin hổ kỳ cha tin cây châm lê ra, tin bao chèn chân ngân tin bao thân cùng. Tao chêm chêm ngân vàng trang thân thái, ngân thay mơ tao thái bát ta tin cưng bát văn tin cưng. Cha con tay thế định chừng an tổ mục cha đăng tùy tùy chấm thông thái. Phúc tô hà bá ca đông nhai, tuần bộ đài bác quan đồng thuận. Tuần vươn tai tây quay vươn tây mà ở vươn vươn nhạc ma thông. Mọi tuần tu tu lang tô tông ngã, mọi tuần tu tu lang tô tô, đảy tung thả kinh nê, đảy tình an kinh chi ta, mọi tuần chi kinh chi thân chi, lục lan chi kinh nên chi mơ, thân thân ma nộp dâng. Thân thân ma nộp nê, nộp khẩu ma dùng chung, nộp khẩu dùng kinh tây, nộp khẩu ngân thân tư bê kê, ta lùng nơ hắc mắc mang khẩu. Nộp khẩu đau hang ên qua đen qua đôi, nộp tình tăng hạt cha, nộp tình kim ngân bên bao, nộp bao tươi tay vì nộp ta đi mây mát, mọi nộp mọi trắng mát vì đồ, mọi môn mọi tắc qua vì cùng. Nộp tay căm kim vinh nặng nặng tay ta chư, tay kim tay ngân kim lùng trắng nặng kim ta ao phân na, nộp tay cùng ta tay, nộp tay kim tay ngân ta chư, nộp tay tua na đeng đeng ngọn, nộp tay cùng cùng chư tay kim tung ân, đăng ngay nộp lệ thao đăng nặng đè bên, nộp lệ thao nặng kim đê ta, tung mạc theo mạc đi. Lục năm song bưng pay ma ang, con năm song khắc pay tâng lục, cực cay lan lệ song ang chứng vi số ết năm lung vi số đi sự lung trong. Cảm ơn. Này đây. Ăn này.